Pagi, udah waktunya beraktivitas lagi nih. Tapi kok batuk, flu dan demam? Sama kayak perasaanmu ke si dia, batuk dan flu datangnya juga nggak terduga. Jangan khawatir, ingat kata mama. Kalau batuk, ya minum Pimtrakol. Sudah kenal Pimtrakol belum? Ayo kita kenalan dulu. Tenang, bukan minuman rasa-rasa. Pimtrakol adalah obat sirup manis dengan rasa buah-buahan.